Hatutachoka kuomba, tutaendelea kuomba sababu wewe ni Mungu wa maombi. Tutaendelea kukutafuta sababu wewe ni Mungu ujibiaye. Tutaendelea kukuita sababu haujawahi nyamaza kimya. Kama Daudi alikuita, na sisi tutakuita. Kama Yohana alikuita, na sisi tutakuita. Maisha yetu ni maombi, hatuna kitu kingine isipokuwa maombi. Nguvu yetu ni maombi, uwezo wetu ni maombi. Mwenye iko na konti banker anategemea konti yake. Mwenye iko na wazazi walio na pesa anawategemea. Shie tuko tu bako Yesu, tunategemea maombi na neno. Ndio maisha yetu ya kila siku, ndio maana hatuwezi choka kuomba. Dunia na vyote vilivyo ndani mbele vitokee, Mungu alikuwa ameshaviumba, ameshavitengeneza na ameshaviweka. Leo afya yako inaharibika, lakini mbele iharibike, Mungu alikuwa ameshaandaa de rechange ya kushanja ile estomaje inaharibika, akupe mpya. Sio kwa bure Daudi anasema Bwana niumbie moyo safi, sababu alijua Mungu iko na gisi ya kutosha moyo mbaya na anaumba roho ya mpya. Pokea uumbaji upya asubuhi ya leo.